WrestleMania pierwszej, no. WWE, taki nowy mistrz! Mistrza mistrzów to podobne, ale piękny dropkick wykonany Wasila. Chyba adrenalina popłynęła krwią Gracjana. Dzień dobry! Drużyna za wizją. Nie mój telefon, kurde! O, ale piękna akcja w wykonaniu piątek! Mam dla was złą wiadomość. Ciota Hubert powrócił. No, jesteś ze mną. Jesteś ze mną albo przeciwko mnie. So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Ale pasuje do ciebie, bo dobrze. Stop kamerę. Nie ma. Daj te Ej! Zawsze się z tobą biję o pas mistrza mistrzów, ale dzisiaj chcę się z tobą zmierzyć o pas PWS. I jestem przeciwko tobie. Dajemy, tak? A, i brawo lądowo! Mamy nowego członka Legacy. Łozo, Jericho! Odklepał! Odklepał! Już. Na wchodzącej walce zobaczymy wchodzącego na ring, pochodzącego z nowej wsi, ważącego ile? Ile ważysz? Kowa! A oto jego przeciwnik, pochodzący z Szotla, mistrz świata wagi lekkiej, byku, Gracjan! A tam posłuchaj. Ale on komentuje kto? Ale jak to może komentować? Kurczaki! Ej, to są mączkę, Ty, aj, Golek, chuj. Piotrek na galę przyjechał, nie? No, dziwne. Bo mamy jechać do Wieczora. Jedziesz Hubert? Idzie tu? No mów. Halo. Ojej. O! Właśnie rób bu! Zepsuł. Będę. Cipek morda. Ej, bo chujowa bateria, jak? Przechodzi, założy się. Dzień dobry! Kurwa, co to jest?
No to Kuba jest! Wrzuć tam. To dla sędzi? Oj, szykuje się, elbow drop od Gracjana. Oj, dobra, przekładaj go, przekładaj. Nie pij Ej, go, on biegnie. przekupiony. Raz, dwa, ale nie są inne. No to już właśnie. Kurwa, lepiej. Aj, szykuje się, Walls of Jericho, Walls of Jericho, Walls of Jericho, poddaje się! Poddaje się! Chodź, lej, co robimy? No, ten, lać byka. Chodzi Zyga jeszcze pomóc swojemu koledze? Tak, chodź mi oczem. Chodź, Adrian, kowalej Zygę. Kowalej Zygę, no chodź. Nie bój się. No chodź, Adrian, kowalej Zygę, no chodź. Nie, Ale przychodzi jakaś pomoc. totalnie pedał! Odzyga się napierdał. Dobra, daj telefon sobie. Ej. Ja tylko ty się zlej z Zygą, a ty z Gracjanem. Ja się lej z Zygą. Ale proszę państwa, Kowal zaatakował Zygę, ale Cipek się napierdala z Gracjanem. Proszę państwa, co się dzieje? Potężne zamieszanie w ringu. I clothesline. Oj, suplex. Będzie kolejny suplex. Zamieszanie. Cisza! Prosimy o spokój! Przyszła wiadomość od prawdziwego założyciela PWE! Na WrestleManie zobaczymy dwie walki! Zyga kontra Kowal o pas wagi ciężkiej i Gracjan kontra Ślipek o pas wagi lekkiej, ale w tej walce będzie... Kto ostatni na nogach wygrywa. Dobra, lejka. Oj, crossbody. RKO! I am the shadow and the smoke in your eyes.
Patrzcie, latający gigant! Szykuje się MU, Attitude, Adjustment, Finisher, Wasila, jest! Dropkick! I dropkick! I jeszcze jeden! Jeszcze jeden! I jeszcze jeden! I jeszcze dwa! Ja jeszcze dwa! W ogóle takim, że o Jezus, głowa mi boli. So am I still waiting To za walka do Polski typu kartko. Każdy z trybun, nawet jakkolwiek zawodnicy Tu, Bert, to robi się głowa nagrywać, ci mówię. Zaraz tam wejdę. Wykup na scenie, ja to przykupię, nie? Dobra. Proszę Państwa, oto walka o mistrz Poland Wrestling Entertainment. Ale oj, back suplex pięknie w wykonaniu Wasila. Proszę Państwa, ci zawodnicy mają dużo do siebie. Oni już bardzo długo rywalizują, obydwaj są bardzo dużych gabarytów. Nie wiem, co zobaczymy w tej walce. Ale przypominam, że ta walka jest typu... Przypominam, że ta walka... Przypominam, że ta walka... Oj, Spine Buster. Przypominam, że ta walka jest od... Przypominam, że ta walka jest typu hardcore. Każdy może przybiec i przypiąć mistrzę i wygrać pas. Teraz zwarcie takie... zapaśnicze zwarcie, które jest charakterystyczne dla Huberta. O, ale close piękny. Oj, leg drop od Huberta. I na strefa kamery. Irish sweep, Irish sweep. O, ale piękny back body drop w wykonaniu od Wasila, proszę Państwa, to jest... Leg drop, ale nie trafił. Jan, co ty chcesz? Oj, dropkick w wykonaniu od Huberta, proszę Państwa, co się dzieje? Proszę Państwa, co się dzieje? Oj, szykuje się, przełóż się do przodu, Hubert. Oj, piękny suplex w wykonaniu od Wasiela! Oj, proszę Państwa, ale Wasil też sam ucieka w tej akcji. O, Boże kochany, co? Wstawaj, wstawaj, do 10. Obydwaj leżą, są potwornie zmęczeni, sędzia odlicza do 10, ale Hubert wstał, właśnie nadal leży. Nie, już się podnosi. Oj, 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 ale go przechwycił pięknie w powietrzu. Szykuje się! Spine Buster od Wasila, proszę Państwa! To była za wspaniała akcja. Teraz Hubert jest na nogach, on rozdaje karty w ringu. Dosiadł go, ground and pound! Jeszcze! Uderzenie kolejne! Jeszcze jedno uderzenie, jeszcze raz! Ground and pound! Sędzia nie wie dlaczego nie odlicza, to jest niedozwolone w wrestlingu. No to byku. Oj, coś się szykuje, coś się szykuje. Ale przyłożenie, nie, Właśnie się jakoś z tego wywinął. Właśnie się jakoś z tego wywinął. Oj, szykuje się sideboard slam! O, ale jakaś taka... Hubert się przekontrował! Raz! Dwa, nie, łapatek nie ma na dole, proszę Państwa, schodzę, boję się strasznie. Dobra, jestem z powrotem na ziemi, coś się dzieje. O, ale drogi w wykonaniu Huberta, ale nawet właśnie się nie przewrócił, proszę Państwa. Chujowa ta walka. Dobra. Oj, coś się szykuje. Hubert go wyniósł, nie wiem co się stanie, Może skup